Éire sean is nua. An Ré Chloiche, nu an Chloiche. Fadó, ní a bhéra mar atá sí inis. Bhí cuilte móra in ngacháid, agus pertig agus riasca agus anamhethe fiáine ionta. Saol faoin Éire fad beagnach a bhíoch ag na daoine. Bhíoch ortha bheith an láidir, calma. Is I mothain bheoga a chónídís, díochidís anamhethe fiáine. Bhíoch tréad a bó agus cuireach an níireachta cá. Chuireadís a ruair agus dhéanadís a rán den a ruair. Dhéanadís éadach den ollan agus dhéanadís é uáil le snáthadí cnáibh. Ní raibh an slí chéanach an fálamha ag ghaol na linge sin atá goinge inis. Den sioch na hathracha scéalta dád lán. Chuireadís son de chlan bheabhar iad. Bhí fireann na bard a chumach áráin I dtaobh na gahanna móra a tridug in éireann agus I dtaobh na bhar agus na man a dhéanach gaiscí. Tar éis tamilada, scríomh na Gael síos na seanscéalta, tá a lán den a lámh scríomhaní le fáil I leabharlanna in éireann agus las muirtí. Nuair a dheich tríseach bás do ghóití a chorp. Chuirtí an luithreach nuig sa talamh agus dardítí carann ó sa cheann. Tá mórán carann fós ann. Cuirtí cromlach uaireanta uig rinne hábhachtaigh. Séas cromlach ann roinnt clocha díreacha ina seasamh agus leach mhór in airde ortha. Tá cuideacha son fós ann. Ní raibh éon eolas ag na daoine dhia, tá gánig de bheith iad. D'éirídís an ghrian agus an chealach, na réaltaí an airige agus na gaotha.